Hoy nos tocan diagnósticos aquí en la ciudad de Los Ángeles. Estamos checando este 2018 Honda Accord, que tiene problemas de muchas luces en el tablero. Aquí los clientes dicen que parece arbolito de Navidad. ¿Y cómo me contactaste? A través de TikTok. ¿Y qué salía ahí? Reparaciones, diagnósticos, todo. Muchas reparaciones y diagnósticos. Y que dijo, vamos a comunicarnos con este tipo. Vamos a buscarla, a ver qué sale. Pues aquí estamos, mira. Disculpa después de que tantas insistencias y no podía yo atenderte, pero vamos poquito a poquito solucionando el trabajo. Lo bueno que se hizo. Eso es cierto. Lo más importante es que ya estamos aquí. Sí. Y vamos a ver este carro, a ver qué es lo que sucede. A ver los códigos que aparecen. Trabajo que no es, pues. A ver cuáles son los problemas por los cuales has atravesado por tu carro. No, pues es que ya presentó una vez el problema que se le prendieron todas las luces en el tablero, le hicieron cambio de bujías, aguantó como un mes o 2 meses por ahí y regresó otra vez el problema, y es el problema que está presentando ahorita. Otra vez, o sea que regresó el problema. Ajá, exacto. ¿Y tu mecánico qué te dijo cuando le dijiste, oye, no quedó algo? No, pues, o sea, metió la computadora y lo chequeó y me dijo que solo era, o sea, que estaba quemado la bujía. Le hizo el cambio y aguantó un mes, 2 meses y ya presentó otra vez el problema. Lo mismo otra vez. Lo mismo otra vez. Pues aquí vamos a diagnosticar para sacar exactamente cuál es el problema. A ver si es lo mismo, si está relacionado con lo mismo o es otra cosa. El problema que tiene este carro, este Honda Accord, es un problema de misfire. Están fallando los cilindros. Me dicen a los muchachos que ya los llevaron con un mecánico y le cambiaron lo primordial, que son las bujías. Pero regularmente en estos carros traen un motor que es 1.5 turbo y estos motores son muy frágiles. Un problema que se quede sin agua, se dañan los empaques de las cabezas. Lo primero que hice aquí fue destapar y efectivamente no tenemos agua. Y quitar el tapón del aceite. Y aquí vemos el aceite mezclado con el agua. Señal de que ya tenemos un daño interior en el motor. Así que los mecánicos que vengan, cambien bujías, cambien bobinas, cambien inyectores. Va a seguir teniendo este problema hasta que no se quite la cabeza, se mande a rectificar y se cambie el empaque. Pues después de un diagnóstico aquí bien explicado, nos despedimos de los muchachos. Van a pensar porque este es un trabajo que no es barato. Pero bueno, lo más importante es que ellos expliquen si entendieron el proceso del diagnóstico. ¿Quedó explicado todo? Sí, todo está explicado, ya supimos cuáles son los problemas. La cosa ahorita es de pensar si invertir todavía o ya no. Ok, perfecto. Pues aquí seguimos dándole servicio a los clientes que nos contactan de TikTok. Estamos hoy en Los Ángeles, aquí por... ¿Qué área es esta? La Pico, entre la Pico y la Venice. La Pico y la Venice. Por aquí andamos haciendo diagnósticos el día de hoy. Continuamos.